My people, e get information wey reach my hand o. Yes. E get information wey e reach my hand wey I wan share with una. We all know say Kambili turned RIP. Kambili na the son of Yul Edochie and our beautiful Queen May Edochie. And that boy died mysteriously. The way the boy take kpai, everybody dey suspect that something is definitely wrong somewhere. That is everybody's suspicion, okay? Everybody suspects that something is wrong. It's not ordinary. The boy slump and kpai. So we know that something actually went wrong. Now, another thing went wrong again. Yo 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 and May end up separately. They no be longer husband and wife anymore. They separated, okay? Okay. Then, we dey for that matter, we still dey talk, e never finish. Yo pack, follow Judy Austin. Innit? Yes. So officially, everybody know say Yo and May, they no dey together. So, Yo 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 and Judy Ekwesu officially dey together. But for court, they dey deny am o. But me and you know say they be officially staying together. Things are not well with them. Things are not going very well. So based on that, they said Yo Yo Yo, he come go a native doctor's place. He come tell the native doctor say things no dey work out for am. Anything wey he put hand, e no dey work. He don do, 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 nothing dey work. So one problem to another problem, to another problem, to another problem. So nothing dey work for am. I said, okay. My people, make una dey listen to me o, okay? Now, this man, they tell am say, you know what? You offended your wife. Those people wey dey tell am say you offended your wife, they have the reason why they dey tell am say you offended your wife. Go and beg your wife. They have reason. And don't ask me what is the reason, because they have. Okay. If they have reason wey they tell am say you offended your wife, go and beg your wife. He did not beg his wife. Why do you think they are telling him that he, no be say because he leave his wife? No. I think it's because of the kpai of the son. Kasala don burst inside kasala. Make una share the video. Share this video. Yes, more information is coming. If you dey watch us on Facebook, press the button that said follow. If you dey watch us on YouTube, please subscribe, share, comment, and like. You see am? Now, make we regade. We dey talk, dey go. Okay. So, this man, this evil man, go native doctor complain. Things no dey work. Things no dey do that. That one no work. That one no go there. That one no do this. The man say, no problem. Wetin you go do is to go and beg your son. You need to go your son grave. Go beg am for forgiveness. But una know say native doctor is not ordinary begging. If na church now, they say go lay down, they beg and leave. He go hear you. But native doctor, they are begging maybe to bring something from the body or to enter the grave or to touch something or something. The man come send Yo Yo Yo. Yoyoyo say no problem. If na that one go solve the problem, him go go there. The man come tell her say no. You need to buy things. You need to perform ritual. You need to buy things and perform ritual. Yoyoyo say really? He said yes, not just to go there. Yoyoyo come say no problem. Say him go do am. The man come tell am say this one wey you dey go so, as you come down for car, change with your red attire. I want you to dig and plant something inside that hole. You go see all the wealth that belong to me will go back to you. Things will start working out for your favor. Things will start working out again for your good. Juju, you come dey happy. Now, he said he want turn destiny of his son to him because they say that boy na very smart boy. That boy have a lot of things upstairs. That boy have things in his head that he want to do. Okay? So he has a lot of things. So now, Yoyo was so happy and excited. Once he go there, he go dig the boy grave. He go do this. He go do that. All the boy money, wealth, everything will come back to him. The boy star, wetin the boy wan become in future, na him you come dey get am. Na wetin he come dey think dey happy be that. My country people, una don see how the matter dey go. He ready. He enter motor. He no know say as he dey for native doctor dey plan. Okozie Okozie dey see everything for mirror. He laugh. He say, "You, you lie. You cannot use your son destiny. Your son destiny is your son destiny." Una kpai am. Because wetin una kpai am for no work. Now you want to use the destiny to cover destiny. The man say, "God forbid that it will never happen. Not under his watch." Say na lie. My country people, my correct, correct people, make una follow me see wetin person e dey do person. Come see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Wahala be like bicycle wey no get tire. Na who dey zuzu na dey, na who dey zuzu no dey. You come perform. You wan go dig your pikin grave to put something, to take a star of a young man. Then all his destiny, everything he's supposed to get, you will not get it because you are a failure. My people, Okozie Okozie come see am. Now he come call me. Say me. He say, "Did you tell you say he wan go see una pikin? 'Cause na only two of una na him know the place. Only two of una fit enter. Either he go with his brothers or you go with his brothers. His private one." He said, "No." He said, "Ah, you know, you go there." He said, "No, he not go there, but he's planning to go there. He wan go put something for there. So join me now. Let's meet for there." Na him make us say this thing no be small. Wetin he wan go do for there? Na him he come call his senior brother. Na his senior brother come call you. So you say, "Ah, is everything all right?" Say, "Yes." "Where are you?" Say, "There, get am." Come quiet. They come go. They come first go. They come pack. They come dey wait for you. My people, shamelessly. Look at you, carry two bag with the boys. Na him make come down for car. His brother come, then Okozie Okozie come down. "Oga, where you dey go?" Say he wan go see his son. With all this juju and this attire. I don already give them instruction. You are banned. He say, "Me no fit do am." Anyway, because okay, I no go fit do am. There is camera here watching a pikin grave. And he don tell them not to allow you to dig anything. They enter motor, they comot. Yo thought you are joking. But Yo come stand say, how dem take know? Na the time wey Yo come see Okozi, Okozi, na e come say, oh, the game is over. But he try a lot to enter. He tell am say, you cannot dig, you cannot drop, you cannot do, you cannot drop anything anymore. You are banned. You can't drop, you can't dig, you can't do anything. You can't even put a flower and plant it there. No, you are not allowed. Now I say now, nobody know that place. Only you and me, na him know am. How Okozi Okozi come take know am? Say this man strong. Even me was surprised. Say, how you take know this place? He say as me you dey do am, he don see everything. He say him go dey spoil everything for you and Judy Austin for this town. He go spoil everything for them. Make una share this video. It's a life experience. Life experience, guys. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless you.